Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv kuj rov qab muaj sij hawm, kuv yuav los update cov daiv, kuv cov daiv xaij phab es no rau peb sawv daws tau saib. Ces kuv yuav update raws li no, kuv yuav sau cov lej rau hauv no rau ib xub zus rau peb saib xwb na. Ces nws kuj zoo nkauj dog dig na, ob hnub no zoo nkauj dog dig thiab, zoo nkauj pib loj zuj zus li no na. Twb txawj txawj noj, twb kwv kwv khoom noj na. No kuj loj, xyoo no kuj xub es no kuj ua tau nrawm thiab zoo nkauj kawg thiab na. Ua yuav zoo nkauj yuav luag tsuag xub xis na xyoo no. Ces seb ob peb hnub cov xis ua loj li no seb cov xis ho ua li cas na, cas thiab seb loj li cas na. Hnub no kuv coj peb los mus saib xab phob cov noob es nkaus na. Cov noob es ces nws kuj ua tau zoo nkauj li no, kuj yog zoo kawg nkaus li na. Tib co zoo nkauj xub zoo xws xub na. Nws kuj zoo nkauj tas zog. Cov noob no nws kuj ua laiv, kuj ua tau, kuv muab rau 10 tus los ua xwb ces tuag muaj ob tug lawm ces kuj tshuav yog 78 tus. Ces twb ua tau tag nrho yog muaj 25 xub na, 25 xub lawm, tshuav ib co tseem tsis tau ua thiab. Cov ntawd mas ntshe lam nyob xwb yuav tsis ua na cov ntawd. Ho 25 xub ntawd ces yeej ua tag lawm. Kuv thaij laiv yog 17 xub no tso rau peb saib. Cov tshuav muaj peb plaub xub ntawd kuv ho thaij tsis laiv ces kuv tsis khoom thaij ces thaij laiv npaum no xub xwb ces tsis khoom thaij ces muab npaum no xub tso rau peb sawv daws tau saib ua ke sib caum saib ua si xwb na cov phooj ywg na. Nyob no nrog kuv sib caum saib kuv cov noob daiv xyoo 2026 no seb ho zoo li cas. Ob hnub no saib zoo li no mas yeej ntxim yuav muaj zog heev na cov daiv no. Tau ua nas yog ua zoo nkauj li no ces yeej vam ntau xwb ne, vam ceev heev na. Yeej tsis tshua sav heev cov daiv zoo no, muaj zog heev. Ces kuv cov daiv no ces ua tham mab xaj luab luab xwb na cov daiv no na. Ua yog ua yeej tsis siv tshuaj, tsis siv cov tshuaj sab nraud pub li. Yus ua raws li tham mab xaj luab luab xwb nws kuj tau daiv zoo nkauj npaum li no thiab na, zoo nkauj npaum li qhov peb saib no thiab. Ces kev ua no ces nyob ntawm yus xwb na, nyob ntawm yus xis mus ua thiab nyob ntawm yus rau siab ua xwb. Ho kev hais txog kev siv tshuaj thiab tsis siv tshuaj no mas nws kuj tsis tshua tseem ceeb pes tsawg, nyob ntawm qhov yus lub peev xwm ua thiab xwb no thiab yus paub ua xwb. Cov no ces yeej tsis siv tshuaj los twb tau daiv zoo nkauj npaum no na. Ces koj tsis siv tshuaj no ces koj tsis poob nyiaj ntau, koj poob nyiaj tsawg los koj ua laib daiv lawm, koj tsis nqaib nqis peev ntau heev na. Ces kuv ua no kuv kuj siv ua raws tham mab xaj luab luab xwb nws kuj tau daiv zoo kawg nkaus li no thiab. Mas kuj xub twg los kuj haum siab nkaus li no na cov phooj ywg na. Ces kev ua daiv no mas hais ua li ua qhov kom nqis peev tsawg tshaj plaws es ho tau daiv los yus thiaj li yuav ua tau na. Txawm koj muag tsis kim heev los nws koj cov daiv nws koj yeej tsis poob peev na, koj thiaj li ua tham mab xaj no mas tsis tshua nqis nyiaj loo thwm ntau na, ces tsis tshua poob nyiaj ntau yus kuj ua laib ntau thiab. Yus muag, lawv muag cov lawv siv tshuaj mas lawv muag ib xub no mas nws ntau 3 lab rau 3 lab 5. Yus cov no ces ib xub no yus muag 3 lab rov qab rau 2 lab 5 xwb no yus yeej tsis poob peev, yus yeej tau kam nplai tshaj lawv lawm no. Ces tej ua tsis siv tshuaj no nws thiaj muaj phum zoo tshaj plaws thiab nws thiaj tsis nqis peev ntau na cov phooj ywg na. Ces ua kuj los tso li no rau peb sawv daws tau saib kom nej paub tias kev ua daiv no ua tham mab xaj nws ho tau daiv zoo li cas thiab yom. Ces nej paub tias kev ua daiv tham mab xaj no nws yog ua tau li cas no na. Nej saib no nej yeej paub yom, nej yeej paub tias cov daiv lawv cov siv tshuaj nws zoo li cas yom. Kuv ua raws tham mab xaj no xwb nws ua tau daiv zoo li cas nej yeej pom li no ces nej yeej paub, nej yeej nkag siab hais tias daiv no nws yog ua zoo li cas. Qhov tseem ceeb yog nyob ntawm yus lub peev xwm ua xwb no, tsis yog hais tias koj yuav xyaum siv tshuaj li luag tej ua thiaj tau noj na. Yeej tsis siv tshuaj li los yeej tuaj yeem ua tau daiv zoo nkauj npaum li no na. Thiab yeej ua coob heev na, ua laib coob heev na. Nws tsis yog tias ua laib tsawg tsawg, yeej ua laib coob heev. Cov no ces cov xu thib ib no ces nws twb ua laib ntau kawg, tseem tshuav xu thib ob na, xu thib ob thiab tseem tshuav xu thib peb thiab. Ces kuv yeej tib co ua raws tham maj xaj no du lug ces yeej ua taub zoo heev na. Tab sis qhov tseem ceeb ces qhov daim ua taub zoo no mas nws yog nyob nce rau yus tsob noob daiv na, koj tsob noob daiv muaj zog heev ces ua taub zoo heev xwb os. Koj tsob noob daiv tsis muaj zog ces koj ua los nws tsis tshua ua taub zoo nkauj heev, tsis tshua muaj zog heev. No yog koj tsob noob daiv zoo lawm no ces koj ua tham maj xaj no ces yeej ua laib zoo tas na, zoo nkaus li no nce rov qab rau zoo tshaj no na. Tsob noob, muab hais los mas tsob noob xis tseem ua taub nrawm tshaj tsob es no. Tsob es no xyoo no yeej ua nrawm zoo nkauj khuam thiab yeej zoo li peb cuag tsob xis na. Tab sis cia txog thaum xub thaib los mas peb mam saib seb cov xis ua zoo li cas, kuv mam update rau peb saib na. Cov xis tseem tsis tau loj na, cov xis yog xu thib ob lawm, cov xis ces thawj thawj xub thiaj li ua tau loj twb yog luag cuag no kiag na. Tab sis xub ntawd nws tsis tau rau me nyuam no, xub ntawd mas rau siab heev thiaj no. Cov xis ua laib ntau no kuv mam li muab ua laib loj lawm kuv mam update peb saib na. Hnub no kuv coj peb los sib ntsib li no xwb, mam sib ntsib dua rau yav tom ntej na cov phooj ywg. Nyob zoo.